Tere, siis täna me mängime Far Cry 3 ja te võite kommentaaridesse kirjutada, kas selle meeldis see tänane episood või ei meeldinud, siis ma saan teha rohkem videosid teile ja teid õnnelikuna olla. What the fuck? Oh hell no! Siis ühesõnaga praegu me lähme ühte baasi siia leitama ja arvan, ma katin selle jooksmise siis välja. Nii. Ja nüüd me siis jõudsime siia selle baasi juurde. Ja nüüd see tähega võtame kaamera välja ja siis teeme nendest vendadest pilti. Smile! Smile! Oo, karu! No jah. Teada, mis me teeme, nii. No sõna, kes ei tea, siis... Snipper! Huiii! Kui ma võtan nüüd endal siit selle vibu välja ja siis nüüd... Tulistan õige nurga alt seda puuri, siis see läheb katki. Yes! Läkski katki! Ja nüüd lihtsalt ootame, kui need vennad siin tapad seda karu ära või need teevad mis iganes. Ja nüüd me jooksime sisse oma shotguniga. Tere! No. Oh, fuck you! Fuck you! Okei. Oh, motherfucker. Bitch! Ja nii lihtne see oligi. Ja nii lihtne see oligi. Ja siis selles mängus on väga kasulik teha nii, et otsite nende vennade kehad nagu üle. Ja kuskil peaks ma mingi vibuga. Vibunool ka siin olema. Jee, see neli! Ja nüüd lähme sisse siit. Vau, sellel oli püss. Ja siis siin natuke see luudi, me võtame siit selle. Ma sain mehti. I get meht everyday. Ja nüüd vaatasin, võtsime siit seda ka. Oota, ma pean mingi relva lähema. Yes, saingi! Shredderi, see on hea. See on väga hea asi. Ja sõnaga, kolm tuhki maksab väga palju. Ja seda peame asma. Ja sõnaga, see on väga hea relv, nagu te näete. Ja nüüd lähme lihtsalt õue. Ja nüüd lähme edasi siia kohta. Oh, näe vaatu koerad! Oh shit! Rambo, motherfucker! Ja niimoodi te võtadki koerad ära. Need asju oli jällegi vaja. Või teine esinega. Siin. Ühesõnaga selles mängus saab asju nagu teha ka, et siis craftida. Ja siit saab craftingusse minna. Ja siin me oleme craftingusse ja siit saab, ma tegin omale uue loot selle ja sellega. Nii. Ja nüüd lähme edasi ja ma sain skille ka veel. Yes! Auto!
natin, magising na naman. Ayaw ka pa ikaw, guys. Okay. Namista. Prrrr. Off-roading, bitches! Nope. Oh, shit. Oh, shit. Siya yun, ulit. Pahamot, ha. That's what she said. Siya yun, väga pahamot, ha. Jep, siya yun, väga pahamot, ha. Oo, hyvä. Niin, niin siitä on edäsi sit minkin tuohon yks kilometri edäsi ja siinä selläs menkuus ottaa se ikka liika kauan ajalta. Double kill! Ei tiedä mistä, että siellä maassa totsi ei ole enää. Okei. Okei. Nyt lämme edäsi sitten. Vaattamme missä nyt meillä on. Vapantusta, että mulla on mikkeri niin paljon. Okei, tiiker! Säh sulle, tiiker. Säh sulle. Tiipääkimä. Ja siis siinä peab kaikki niin pieni. Niin. Ja nyt on edasi, sit peamme üles ronima kuskilt. Ja ühesõnaga, kes ei tea, ei ole seda mängu enne mänginud, siis siin saab niimoodi seda mäppi nagu lahti. Et kui ronite siia nende tornide otse, siis võtate mingi kiibi või mingi asja sealt välja. Nagu ne näete, siin inimene on magama jäänud ja tema on kõige kõik väljast. Ma ei tea, kuidas ma sinna otsa saan. Siit. Siin ongi natukese vaja mõtlemist vaja. Wow, see oli lihtne. Aa, siit pidi minema, pfff, okei. Lol. Lop. Climbing up the crane. Miks ma ei saa ja siit toki nüüd sain ülesse, normaalne. Lähme edasi. Ja ühesõnaga siit näete siit niimoodi teete ja siis saate mäppi osala. Täiesti vajalikud.
Ja, nyt lähme vaatamaan, niin kuitenkin mä saan. Aa, siia. Okei. Okay. No, niin, mut mä sille vaan. Ja nyt lähme. Chip for the win. Oh, fraud. Se on metsäkkä saka. Oo, oh, Pekki. No, älä mä lasen. Okei. Kirjoittaa sinne neljäs. Oh shit! Oh shit! Run! Run! It's a motherfucker! Oh, bitch, Rambo mode! Sure! Tee mitä vä? Oh shit! Nyt on sitä, mano vittu. Niin. Ja nyt lähme shotgun time. Shotgun time, motherfucker. Bitch, kus kohta se suur... Aa, okei, niin lihtne on jo. Huzzaa! Oh shit! Huzzaa! Mulla on väga vähe elusid. Oi perse! Opis. Võtke tuld! Võtke seda ka. Võtta mida või? Võtta seda. Võtta, ma olen teised poolt siis. What? What are you going... That's that... Okay. Shit, shit, shit! See vend roomab siia pole, oota, mul on üks... Mul on eri surprise selle vend. Okei. Okay. Võta tuld. Säh sulle. Ausalt vähem. Võta tuld. Aa, sina tahad midagi vähem. Võta seda! Nii, ja nüüd kui. Take that. Knife. Knife. Ja nii võetaksegi nüüd maha. Vendel lõmpu või lihtsalt läbi enne. Tubli. Ei, ära aja nüüd alla, palun. Annab ta, ma tuli mõtta.
Nii, ja nüüd me craftime, siis siin saab teha nagu need. Nagu vibusid, mis lahvatavad ja vibusid, mis paned asju põlema ja igasugust tore just. Ja nüüd lähme korra siia sisse ja ma ostan omale äkki uusi neid. Ja siis ma arvan, et tänaseks aitab, aitäh, et vaatasite ja kindlasti pange like ja proovime saada see kord siis mingi 4 like. Siuks hullult äge, kui te saaksite 4 täis ja täna on tänaseks vaatamiseks ja taega. Ja tegu vaat. Tchau.